Governu Japaun sei halo rekrutamentu ba timoroan sira hodi ba servisu iha nasaun sakura. Informasaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, ba jornalista sira iha salaun São José Katedrál Dili, tersa-feira ne'e. Empregadór sira iha Japaun apresia ho servisu traballadór timoroan sira, tanba timoroan sira iha vontade duni ba servisu. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós iha komitmentu ho nasaun sira. Nune'e, Timor-Leste iha oportunidade ne'ebé di'ak tebes, tanba daudaun ne'e empregadór sira husi Japaun husu atu halo tan rekrutamentu ba timoroan sira hodi ba servisu iha Japaun. Ona ba iha Japaun nian, ita iha oportunidade ne'ebé maka di'ak tebes. Agora ita-boot sira haree, númeru ida ne'ebé maka horisehik arranka ba ne'e, iha tan númeru 13. 13 ne'ebé mak arranka. Signifika katak husi 2023, ita ho númeru ne'ebé mak ki'ik, maibé agora sira komesa husu ona númeru boot. Entaun, sira hatene katak Timor ne'e ema iha vontade ba servisu duni, Timor ne'e iha duni komitmentu ho nasaun sira ne'ebé mak sira haruka ba. Entaun, parte empregadór sira ne'ebé maka husi Japaun nian, sira mós agora barak husu hela ona katak sira atu mai halo rekrutamentu. Maibé totál ita-nia traballadór ne'ebé maka agora iha ne'ebá, ita preenxe ona iha 45, 45 iha ona Japaun. Uluk hanesan Austrália nian uluk ita bá ho númeru ki'ik, maibé agora ba atu tama ona ba iha 20.000, signifika katak faseada, ita ho númeru ne'ebé maka tinan ida, ho númeru ne'ebé maka ki'ik, ba iha tinan oin, ita espera katak ita espande tan sentru formasaun ba língua ne'e iha kada munisípiu, númeru ne'ebé maka atu ba servisu mós sei boot iha futuru mai. Portantu, iha tersa-feira ne'e traballadór timoroan na'in 13 maka arranka ona ba Japaun, nune'e totál timoroan sira ne'ebé daudaun ba servisu iha nasaun sakura ne'e hamutuk na'in 45. Governante ne'e espera iha futuru númeru traballadór timoroan sira sei aumenta barak ba servisu iha Japaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.